Ko te foʻi tau ʻa ʻAlo ʻo Fugaʻuvea ʻe na fia teuteu pe ia tona faiva. Ko tā pe e Kalisi pea mo ʻana fānau ʻanatou foe. Ko foe e 30 ko ʻosi tā, mai te meta 120 ki te meta 150 ki te meta 160, ʻo fuafua pe ia te loa ʻo te foe ki te tagata pea mo te fafine tau ʻa ʻAlo. Kaʻe ko ʻe kua toʻo e Kalisi ia te tā foe. Ko he fakakaukau pe neʻe au haʻu mo au ʻi tamatou liliu ʻaeni mai Haʻamoa. Ia he tagata neʻe nofo ʻi fenei mai heʻeki la ʻana ʻiloʻi foki e ʻUvea nei pe tuʻu ʻi fea. Pe koe mole matou taʻaga pe te ʻakau ʻo ʻUvea fai ake hamatou foe. Ko he neʻe fakakaukau foki te fakalogo atu ki te kupu ʻi palalau ʻaia, koia neʻe tuʻu ai te aga fakakaukau ke matou ʻomai la ʻo taʻaga hamatou foe, he ʻe ʻi ai pe te ʻakau gaohi foe ʻi totatou fenua. Tahi, ʻe matou masiva ʻaupito, ʻe matou loto ki te gaoʻi kaʻe mole he nofo ʻanai age, mole he falā. Ko te tau ʻo te foe ʻi Niumea mo Tahisi, 6000, 5000. Koia la neʻe mo higa age pe ki tamatou ʻu puleʻaki, ke matou fakaʻaoga la te ʻakau ʻa tatou. He ko ʻeni pe la kua lava. ʻE lagi lelei age pe ke matou kinakina kaʻe gaohi he moʻi ʻakau ʻi ʻUvea nei. Tahi natou ʻe fehuʻi mai tamatou loto ʻaeni ki Tahisi, pe ko ʻe mole matou gaohi te ʻakau ʻo ʻUvea nei, he tau pe te ʻu ʻakau ʻi te fenua fulifuli, ʻe ʻaoga pe ni gaohi foe. Koia ko te ʻakau tafito la ʻaeni ʻi ʻUvea nei ko te fau. Koia ʻe ʻaoga tafito age, koia pea ʻe gaohi ake te ʻu vaka ʻa tatou, pea koia ʻaeni ʻe feala la gaohi ake te foe ʻo te tau ʻa ʻAlo. Ko te kau tau ʻa ʻAlo ʻo Fugaʻuvea ʻe toko 25, tagata mo fafine, ʻe natou nonofo nei mo te vaka lahi ʻe tahi, vaka liliki ʻe lua. Ki te ʻu foe, mole he tuʻakoi ʻo tana laulahi, kehe pe ko he foe ʻakau. ʻE tapu ia te foe palasitike mo te foe taliave, pea ko foe ʻaeni ʻe fakaʻaoga nei e te kau tau ʻa ʻAlo ʻo Fugaʻuvea ʻapogipogi ʻi Mataʻutu.